Tago kulit mata anu. Iya. Nah, Tidak itu anu ya. menjelai suara. Terus ngomong. Kembali lagi di channel saya, Sutreni Amia. Kali ini narasumber akan bercerita tentang Danau Bidadari yang banyak menarik perhatian para pendaki gunung. Nah, tempat ini letaknya di kawasan kaki Gunung Bawah Karang, yaitu tepatnya di Kabupaten Goa. Bagaimana kelanjutannya? Kita ikuti narasumber berikut ini. Kisah ini sekaligus mengenang sahabat saya yang namanya Zakir almarhum itu. Karena pada saat itu saya start dan pulangnya itu bersama-sama. Saya akan bercerita tentang perjalanan saya, trekking saya ke namanya sebuah destinasi yang letaknya di sekitar pegunungan Bokarai. Nama tempat itu adalah Telaga Bidadari. Kenapa namanya Telaga Bidadari? Karena sudah beredar mitos di masyarakat sekitar bahwa sejak dulu kala tempat itu menjadi tempat permandiannya para bidadari. Konon kabarnya seperti itu. Jadi mitos yang beredar di sekitar penduduk sekitar situ begitu, di kampung, semua kampung yang ada di sekitar situ beredar gitu. Sebenarnya bukan telaga sih. Kalau telaga itu luas, dia enggak luas, cuman Kayak muara begitu. Muara juga bukan. Lembah. Dia terletak terjepit di antara beberapa perbukitan dan gunung. Dia semacam lubang-lubang besar itu, cuman berisi air, genangan air. Tapi luasnya kira-kira ya setengah lapangan sepak bola lah. Sekaligus saya ceritakan ini untuk mengenang sahabat saya. Sahabat saya itu namanya almarhum Zakir. Pada waktu itu saya memang tandem sama dia waktu menuju ke Danau Bidadari itu ya. Almarhum kemarin meninggal dunia pada bulan tahun 2003 ini, kalau tidak salah bulan April kemarin. Baru berapa bulan? Iya. Dia sahabat yang baik, tidak pernah marah, bagus orangnya. Jadi sebenarnya saya merasa kehilangan sekali karena dia pergi itu. Awal mula cerita ini saya berboncengan dengan dia naik motor menuju ke namanya daerah Panaikang. Panaikang itu adalah kaki gunung kedua setelah Lembana. Jadi untuk trekking pendakian bisa lewat Panaikang, bisa lewat Lembana. Panaikang itu daerah Malino. Daerah Malino yang Sekira Panaikang di air terjun itu, Oh iya. air terjun yang Jalan Topidi itu, Oh iya. di atasnya yang Liliput itu perumahan. Oh iya, rumah Liliput. Jadi dia jalurnya memang untuk naik motor saja itu setengah mati karena pendakian terus. Iya. Mendaki, nanti setelah sampai di penghabisan jalan, di sana baru ada tempat pondok-pondok penduduk yang biasa dipakai pencinta alam untuk istirahat, untuk parkir motor. Jadi kami, singkat cerita, kami sudah sampai di pondok itu yang dimaksud. Jadi setelah siap-siap, perjalanan ke Danau Bidadari itu 8 jam kalau tidak salah. 8 jam perjalanan disempuh dari jalan kaki. Karena medannya juga cukup ekstrim. Tapi kalau ditarik lurus dari pondok itu ke sana itu sebenarnya tidak terlalu jauh, cuma kan jurang. Jadi kami memutari jurang itu, lewati pinggir gunung, punggung gunung.
mulailah kami trekking dengan beban berat. Semua kan bawa backpack, carrier semua, termasuk saya juga. Akhir itu rata-rata isi dari carrier itu, kalau dalam kubikasi liter itu 60 liter beratnya, 60 liter air. Itu sudah lengkap, ada sleeping bag dan lain-lain semua peralatan. Nah, awal pertama itu kan perjalanan kami biasa-biasa, santai. Yang sisi ekstrimnya itu setelah pertengahan. Di situ ada memang paling ekstrim itu, karena kira-kira jaraknya cuma 3 meter. Ini misalnya ini punggung gunung, ini jalan setapak ini. Di setapak 3 meter itu jurang. Langsung jurang dalam ngarai. Jadi salah sedikit terperosok. Nah, saya sempat di situ hampir terperosok. Untung saya diselamatkan sama almarhum ini. Bagaimana cara diselamatkan itu? Saya itu hari bawa sarung bali ya. Dia pegang sarung balinya. Jadi saya pegang dia di sebelah. Saya tarik. Akhirnya tarik. Dia juga sudah tegang. Saya selamat gara-gara itu. Padahal kaki saya sebelah itu sudah di jurang. Cuma semangat saya masih ini. Kami sudah lewati itu. Setelah jam 5, kurang lebih jam 5 ya, 5 lewat itu, sampailah kami di camping ground itu, di pinggir telaga itu. Jadi telaga kira-kira 5 meter. Camping ground di sini. Tempat memang untuk pasang tenda di situ. Setelah semua disetting peralatan, tenda sudah berdiri. Kami berangkat itu berlima. Saya, Indar, Arwan, Irwan kembar, sama Sakir. Berlima kami. Jadi kami pakai 3 tenda. Setelah semua beres, kita kan sudah capek sekali, sudah mau maghrib, sudah sore, sudah mau menjelang malam. Jadi sudah lepas semua, sudah udara sudah dingin, itu sudah menusuk sekali. Jadi kami nyalakan api unggun kurang lebih 3 meter dari arah kemah itu. Pasang api unggun. Memang rencananya mereka mau mancing malam, tapi sudah kecapean. Di situ uniknya, kalau malam dingin sekali, tapi kalau siang itu terik sekali karena tidak ada pohon-pohon. Langsung matahari Langsung matahari, terik sekali. Jadi ceritanya waktu malam ini sudah pasang api unggun, sudah makan malam, selesai makan malam, cerita-cerita kami istirahat, kecapean semua kan. Jadi api unggun dibiarkan menyala. Masuklah mereka semua di sleeping bag, masuk ke tenda, termasuk saya. Saya kan sempat tertidur. Tiba-tiba ini almarhum kentut. Dia kentut. Ternyata dia nggak tidur. Perutnya kembung, dia kentut. Jadi itu kan tenda tertutup, semua tertutup. Dia ketawa setengah, saya bilang kenapa? Dia bilang, kau udah cium bau aneh. Saya bilang, pasti kau kentut. Dia ketawa setengah mati. Dia itu saya nggak bisa tidur mulai dari situ kan. Kira-kira jam 11 malam itu. Saya bangun. Jadi sudah. Saya mau coba-coba santai. Saya buka lah tenda. Ambil cerita-cerita. Saya duduk merokok di depan tenda. Tapi kan tenda terbuka. Yang lain sudah pada tidur. Tidurnya. Akhirnya selang berapa menit, kira-kira ada 30 menit saya duduk situ merokok. Saya dikejutkan dengan suara air. Itu air tas telaga itu. Tiba-tiba seperti ada benda berat yang jatuh. Bro, akhirnya terangkat naik.
itu kan jaraknya 5 meter, dia di pertengahan. Tapi setelah itu tenang, itu air. Seperti orang lempar batu besar itu. Ada yang lempar barang berat sampai percikannya terangkat naik. Tapi siapa? Nggak ada seorang orang. Setelah begitu saya sudah mulai merasa aneh-aneh nih. Sudah banyak suara-suara aneh saya dengar, suara burung aneh, sempat juga ada suara perempuan, cek-cekikan. Selang beberapa lama, kira-kira jam kurang lebih ya, pukul 1 dini hari itu, nah saya diperlihatkan apa yang saya lihat. Dari seberang itu samar-samar ada perempuan mandi. Kelihatan perempuan panjang rambutnya, pakai baju putih, mandi. Padahal yang ada itu cuma kami semua di situ. Tidak ada orang lain, peserta lain, pencinta alam lain yang ada di mana. Tapi saya masih diam, saya belum kasih tahu. Ya, saya melihat dalam hati saya, jangan-jangan sudah ini bidadarinya kan yang turun. Kan mitosnya begitu. Katanya biasa dia muncul perempuan, ketawa, terus kadang ada yang mandi. Nah saya yang sempat lihat, saya bukan mandi, dia turun di air, turun pelan-pelan, kelihatan dia turun pelan-pelan, berendam di air, sempat begini-begini. Setelah berapa lama muncul lagi, kira-kira tiga perempuan, 3 orang, semua mirip, pakaian putih semua, semua rambut panjang, tapi mukanya enggak kelihatan, samar kan, cuma dari kejauhan. Akhirnya saya pikir, ini siapa? Saya berpikir tidak ada pendaki lain ini kecuali kami, karena yang menyalakan api unggun itu cuma kami. Akhirnya saya mulai bersikir, berdoa, melindungi diri, menghilangkan rasa takut apa. Saya bangunkanlah saya kira-kira, coba kesini Pak. Tapi saya panggil gini kan, cara saya manggil, coba kesini. Kau lihat itu di seberang. Tapi mata saya tidak pernah lepas dari itu, pandangan itu perempuan itu, yang mandi itu. Di sini bilang, ada apa? Saya bilang, kau lihat sana. Di mana? Saya bilang, itu sana, di seberang itu. Kan dia lonjong itu danau, jadi di seberang itu. Memang rimbun di situ, banyak pohon-pohon. Dia bilang, mana? Saya tidak lihat. Saya bilang, itu ada perempuan 3 mandi. Dia bilang, dia kasih gini saya, hello, sadar enggak ini? Saya bilang, saya sadar. Kau lihat? Tiba-tiba dia bilang, saya jadi merinding. Saya bilang, kau enggak lihat itu? Dia bilang, saya enggak lihat. Dia enggak lihat katanya. Berarti saya sendiri yang lihat kalau begitu. Akhirnya selang kira-kira ada 15 menit itu mandi begitu. Tiba-tiba saya berbalik mau ngambil kopi. Saya balik kembali, sudah enggak ada itu. Saya merinding benar-benar. Sudah enggak ada itu. Sosok itu yang tadi. Tenang sekali di sebelah, tenang. Kayak tidak ada aktivitas, tenang. Nah setelah itu mulailah saya merasa ada gangguan. Seperti ada orang batuk di belakang tenda. Berdeham. Tapi saya tidak berani ke belakang juga, saya tetap duduk di depan sambil merokok. Satu dia tidak tidur, dia tetap di tenda. Dia juga, saya yakin dia juga merinding. Arro. Itu ya, sudah macam-macam gangguan. Saya bilang gangguan karena saya belum pernah dengar sebelumnya. Gangguan? Perempuan ketawa. Paling sering itu perempuan ketawa cekikikan. Iya. Kadang meringis. Kayak kunting gitu. Seperti begitu. Tapi saya tetap saya tidak tergoda, saya tetap duduk saja. Saya kira juga, saya yakin tidak tidur dia. Entah dia dengar atau tidak. Saya bilang, kau dengar? Dia bilang, enggak.
tapi dia tutup ke ini, masuk ke sleeping bag lagi, baru sambil ngintip-ngintip. Saya bilang, jangan saya sendiri yang dengar ini. Menghalanya itu. Ada gangguan. Lanjut. Kejadian itu berlangsung dan ada juga teriakan. Teriakan minta tolong, perempuan, semua suara itu perempuan. Suara motor juga ada. Suara sekopang. Suara skopang. Maaf guys, ada gangguan teknis. Orang lagi. Lanjut nih. Suara teriakan itu, teriakan minta tolong, tolong sayup-sayup. Saya bilang, aduh, betul-betul ini tempat ngeri sekali. Kira-kira jam berapa itu? Sudah jam 1 lewat menuju jam 2 kurang, ya kalau saya perkirakan itu 1.45 ya, kita mau hampir jam 2 itu. Karena saya sempat lihat arlonya sudah lewat jam 1. Teriakan, tiba-tiba ketawa, menangis. Bunyi lagi tuh air yang tadi itu. Oh iya. Kayak ada yang lempar batu. Dan itu 2 kali. Kedua kalinya dia melempar ke arah api unggun. Itu api seperti lempar balok. Terangkat kan itu baranya sempat terangkat, saya bilang itu. Saya takutnya kalau tiba-tiba dia nempel ke saya atau kemana, itu yang saya takut. Akhirnya saya pelan-pelan juga, saya juga rasa ngeri-ngeri sedap. Saya pelan-pelan masuk ke tenda. Saya pelan-pelan masuk ke tenda, ternyata Sakir juga mendengar, cuma dia tidak mau bilang-bilang. Dia tidak ngomong. Dia tidak menceritakan. Dia cuma bisik, saya dengar. Oh, dia bilang begitu. Iya, dari tadi saya dengar, saya tidak mau bilang. Takut kuliah mata anu. Iya. Nah, tidak itu kan ya. setelah itu muncul suara. Skopang. Dede. Persingkat begitu. Hah? Persingkat. Setelah itu nanti kok timpa dengan musik dengan apa? Kau timpa dengan skopang sekalian. Mana poin? Setelah itulah saya sudah di dalam tenda, asli nggak bisa tidur lagi. Saya terjaga betul antara takut, ngeri, terus kedinginan. Menusuk sekali dinginnya. Jadi itu suara-suara bunyi terus, ketawa terus. Tiba-tiba dahan pohon juga goyang-goyang yang di seberang itu, seperti ada yang kasih goyang keras begitu. Di tempat itu di atas yang perempuan mandi itu goyang, saya lihat semua kan ada celah-celah dari itu tenda. Saya bilang, tiba-tiba saya ada yang tarik masuk ke telaga ini, itu yang saya baru katanya di telaga itu ada ikan yang paling besar, ikan jamah, ikan emas. Biasa penampakan dia. Kenapa di tabel ada ikan? Saya sempat lihat, kelihatan dangkal itu telaga, tapi dalam lempar batu itu lama baru nyampe. Kelihatan airnya bening. Itulah kisah Danau Bidadari. Itu sebenarnya mitos yang ada benarnya juga tidak benarnya. Mungkin tidak semuanya orang bisa diperlihatkan. Banyak yang cerita yang beredar, pendaki-pendaki di situ yang tidak kuat itunya kadang kemasukan, kesurupan di situ, ketawa, kadang jadi sinden, kadang jadi menyanyi di situ.
Jadi itulah yang saya alami sepanjang malam. Nanti berakhir itu setelah jam 3 lewat. Jam 3 lewat sudah hening. Setelah itu saya sudah tidak bisa tidur sampai pagi. Dan yang bikin kaget itu jam 5 lewat itu, tiba-tiba ada suara. Ternyata kerajaan monyet. Oh, kerajaan monyet. Ada kerajaan monyet di situ. Saya lihat itu turun dari pohon. Turun, rajanya juga besar sekali. Terus banyak pengikutnya, anak-anaknya mungkin, istrinya, apanya, menantunya. Saya, kenapa banyak sekali monyet ini? Ternyata ada kerajaan monyet di balik gunung itu, tempat para. Tapi dia tidak mengganggu itu. Tidak mengganggu, cuma turun. Saya cuma diam saja, takutnya kalau dia ke tenda. Tapi dia harus nyebrang dulu. Dia ke tenda. Saya tidak mungkin. Dia cuma turun, tak tahu dia bikin apa. Setelah 30 menit, kurang lebih begitu, dia kembali naik. Naik ke atas pohon. Karena kalau 30 menit itu agak lama juga. Agak lama. Setelah turunnya sudah kelihatan lagi. Waktu turun dari pohon memang kelihatan turun. Banyak sekali. Banyak. Sudah ngeri sekali nih tempat ini. Jadi tidak semua itu orang pendaki-pendaki atau apa itu yang diperlihatkan. Ya mungkin saya beruntung karena saya dengar orang Palu-Palu di sini. Atau mungkin rajanya jin di situ. Iya, karena mungkin dia pikir ini rajanya yang bertiung. Jadi pas saya persingkat ceritanya, tidak tidur sampai pagi itu. Pagi rencananya mereka mau mancing, mau apa, akhirnya nggak jadi. Nggak jadi karena terik sekali juga. Mau berlindung di mana? Kita harus ke seberang lagi, harus muter lagi, nggak usah. Jadi pagi kami semua sarapan, bongkar tenda. Setelah itu pulang. Saya bersyukur saya tidak terjadi apa-apa waktu itu. Yang saya bersyukur saya tiba dengan selamat di base camp. Dan saya berjanji, saya bilang saya sudah tidak mau lagi. Saya bilang terakhir kali. Makanya di situ saya bilang terakhir saya naik gunung di sini. Saya sudah hentikan lagi, sudah fisik saya juga sudah, badan saya makin tua, makin ini. Itulah sepenggal cerita saya untuk mengenang almarhum sahabat saya itu, Sakir Dieng Raja. Semoga dilapangkan jalannya, diampuni dosanya dan terima amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dia sahabat terbaik. Terima kasih. Saya masih berkesempatan untuk berbagi cerita ini. Semoga para teman-teman cinta alam bisa melihat ini video dan kembali mendoakan sahabat kita Sakir. Itulah sepenggal cerita dari Danau Bidadari. Nanti di sesi berikutnya saya akan coba menyusun kembali rentetan cerita yang saya nginap di namanya Pasaran Jaya. Nanti itu lebih ekstrim itu. Ya. Oke teman-teman, kita cukupkan dulu cerita kita kali ini. Sampai jumpa di konten-konten berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.